Datuat nenek mama nang gadang basa batuah di anjong tinggi di amba gadang. Sandi andiko dalam kampung tampuak tangkai di nagari. Namba umpamo kayu gadang di tengah koto baurek limbago matan badahan cupak jorantang. Barantiang barih jobalabeh babungo rimbun di adat babuah katonan bana. Ampe-ampe jadi salapan ditambah 2 mangko 10. Alun diliek lah dimakan raso lah tiboh dalam tubuh. Takile ikan dalam ayi ikan takile jalo tibo. Latan tu jantan batinonyo itulah naninya mama. Mohon maaf mama ambo. Mak datuk duduk di bawah, ambo duduk agak tertinggi seketik. Kali ndak baar, mak datuk. Alhamdulillah. Alim ulama cadia pandai suluh bendang dalam nagari. Kapai tampe batanyo kapulang tampe babarito. Manolah nan dikatakan alim ulama. Kok duduknya baca min kitab tagak rintang jo pitua tahu dihalal dengan haram. Saratosah dengan batal. Ulu balang jo ampang limo jo manti pegawai adat parik dalam pagaran kokoh. Panarangai jalan di dunia, penunjuan jalan kasarugo. Itulah nan alim ulama. Mohon maaf mbak guru-guru. Salamu ambo mengaji. Kok indak meletakkan pada satu tampeknya. Panjang kau nak terbacokan panjang baris di atas kau di bawah, baris bawah kau di atas. Kepada Allah ambo minta ampun, kepada buya ambo mohon maaf nan segadang-gadangnya.